Matv^taai Sou 12 zaang da'9 yiemc. Yesu zorc longx dauh buoz waaic nyei mienh. Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh bieqc norm wuic dorngh. Yiem wuov maaih dauh mienh maaih jieqv buoz waaic. Maaih deix mienh oix lorz jauv gox Yesu. Ninh mbuo ziouc naaic gaax, Longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc se dorngc mbuo nyei leiz fai maiv dorngc? Yesu dau, Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih dauh ba'gi yungh, Dingh Gong Hnoi wuov dauh ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, meih mbuo maiv zeiz mingh zorqv ninh baeng cuotv daaih fai? Yietc laanh mienh se gauh jaaix jiex yietc dauh ba'gi yungh. Hnangv naaic leiz-latc bun mbuo longc Dingh Gong Hnoi zoux kuv sic duqv nyei. Yesu ziouc gorngv mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh ziouc sung buoz cuotv daaih. Ninh nyei buoz ziouc longx nzengc hnangv longx wuov jieqv nor. Faa^li^si Mienh ziouc cuotv mingh caangh laangh hnangv haaix nor haih daix Yesu. Tin-Hungh Ginv Daaih Nyei Bou. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor daav za'eix, ninh ziouc cuotv wuov norm dorngx mi'aqv. Mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Yesu yaac zorc longx nzengc dauh dauh nyei baengc, aengx hatc ninh mbuo maiv dungx gorngv mbuox mienh ninh dongh haaix dauh. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic bun sic cuotv daaih doix-douc waac mienh, I^saa^yaa, douc daaih nyei waac. I^saa^yaa gorngv, Mangc maah! Naaiv se yie nyei bou, dongh yie ginv daaih wuov dauh. Yie hnamv haic ninh. Ninh yaac horpc yie nyei hnyouv haic. Yie oix zorqv yie nyei Singx Lingh ceix bun ninh. Ninh oix zunh yie zoux baengh fim nyei jauv bun maanc fingx muangx. Ninh maiv nzaeng jaax yaac maiv heuc qiex mbui, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh yiem jaaix horngc nyei qiex. Luoqc diqc guaengv dopv mingh, ninh yaac maiv auv ndutv. Dangh cov ganx nyei sioux ninh yaac maiv biomv daic. Ninh oix hnangv naaiv zoux jienv mingh taux baengh fim nyei jauv hingh. Maanc fingx mienh yaac oix sienx kaux ninh, ziouc maaih lamh hnamv dorngx aqv.